Con nuestro sensor inteligente detector de gas Grade 2, cuidas de tu hogar y los que más quieres. Lo conectas, lo configuras en la app de VTA Plus y listo. Te llegará una notificación con la alerta y se activará la alarma sonora en caso de emergencia con detecciones de gas natural, gas licuado y gas etano. Además, cuenta con función de autocomprobación de fallos.